Yn Nadolig gan Trebor. Gwyliau llawen llon a dedwydd, weno ar ein hoff a'i lwydydd. Boed brawd garwch yn cynhesu, oer fel garwch yn diflannu. Adlais canu cysgyredig, geir alfore dydd Nadolig. Doi bendithion ffyrdd i ddynion, o garolau per angylion. Tang nifer ddaeth o uchder nifoedd, droes yn elw mawr i'r bobloedd. Clywir eto sŵn y doethion yn cyfrannu ei anrhegion. Canwn ninnau ein carolau er dyddannu trist galonau sydd gan hiraeth ymrylliedig wrth atgofio dydd Nadolig. Cofier am y diodd efus sydd ar donnau môr helbilus. I bob mynwes Iesu Tirion, gwena dydd y rad gysuron. Nadolig Llawen.